dokle da ga šafim? Jeli bre? A dokle da ga šafim? Ne znam, dosta. A? Dobro je. A snimaš preko budala jedna. Ajde dođe za moju ljubav, doće Singapur, ti i ona 3 imate tamo i dođi malo na rabotu. Danas kad će bude rabota, sutra je fire tag. Signore Dolino. Vidiš ti u zatvoru kola budala. Vidiš, okej, vidiš. Kako je to teško kad nemaš nikoga. Ja imam šećer od njega. Ti šao u DDR od kad je pauzito? Nema kakav, kad je pauze nisam čuo. Boys, I'm mellow as a honeydew. Yeah, that cat is high. Look that look Dragan, za njega je zid, on bi stavio novog da može. higher than a kite. Imaš osjećaj da je svaki drugi da je štazi. Tog osjećaja nikako nisam mogao da se rešim i dan danas ne mogu da se rešim. Now when you see him Idi bre u pičku materinu. Mile Ostirol. Ovo da veter na Kosovo, ima svaki da beži u pičku materinu. upon his feet, man, he's high. Dođu 99 euro i jebi celo dan. Yes, he's high. Man, he's higher than Nemaš zube kad liže pičku, šta? that cat is high. Look at that look in his eye. Šta hoćeš u nedelju, ja da radim? A? Hoćeš u nedelju, Ja da nedelju, da kažem Geni. Da ne uzem neku drugu. Bolje mi da radimo nego da mi dovodi nekog indijanca. Klub Kovan ima da mi zive posao. He's higher than the sky. When you see him tipping round and round the block, know that cat is very beat clean down to his socks. That cat is high, boys, I wouldn't lie. Oh my, he's higher than a kite. It's normal, Yugoslavian, crazy. Bangladeš. Ja. Kush footed,